ХӀунда аьлча оцуьнга реза бацарш ду, хӀокхунга а реза бацарш ду. Болх хьарам мегаш ма дарий вайн, и доцуш ду. ХӀан, иштта дац олу багахь. А юха шаьш шайн кхечу дийцарехь, диъолгӀаниг тӀе ца оьшура олу. Эр дуй, диъолгӀаниг тӀе ца оьшура, шен кхоъ дуй хууш ца хилча. Дера дара и багара къамел доху. Дера дацара. ТӀаккха цо гойту вайна хаа доху, вайгахь долу хьал. Амма цхьа хӀума ду шуна, Дала ша шуна тӀера хьал хуьйцур дац бах, аша шаьш шайн хьал ца хийцахь доху. Вай хӀинца кхин а ма дохадахьара, кхин а ма дохадахьара бохуш, вай юхатӀехьа вай сецар Муслимс дина къамел, иза ду кху чу масийтта ма дина къамел, Махьмудс дина, Ӏимранс дина къамелаш ду кху, Сайд-Ахьмадс дина, Анзорс дина. Массара а хӀокху чохь вистхилчара дина къамел и ду. Валлахь, вай хевшина Ӏаш хӀума доха ма дахьаш, вай кхин доха хӀума дац шуна. Дохарг доьхна даьлла лаьтташ ду вай. Амма вай ара ца довлахь, хийца ма балур бац вай. Керла хӀума ду вайга далур дац шуна, хевшина Ӏаш кхера а оьшуш ду хьуна, цӀерачара, баккхийчара шайн бераш ду хьуна, хьо Ӏадъелахь кӀант чохь ду хьуна, вай зуда тӀе ма даийталахь бохуш. Баккхийчара и дуьйцуш, кегийчара делахь ду хьуна, тхуна цхьа хьалаваьлла цхьа хилчахь мегар, тахана сай жима дӀакхоьру бохуш, кегийнаш а болуш. Юккъернаш ду хьуна, делахь хьайна цара, амма кего ваьлча со багулла ву-кх, юккъера вуьйр ву со бохуш. Юккъернаш а болуш. Вайгахь хьал лаьтташ мел ду, вай хьал хийцалур дац. Дукха дахарш хийцалур дац. Вай ара а девлла, хӀара вай массеран хьакъ ду шуна цу юкъахь дерг. Сан цу юкъахь дерг кӀезиг бен хӀума дац хьуна. Массеран хӀума ду цу юкъахь. Вай и ду-кх вай, вай кхин хӀума а ца боху хьуна. Цига зулам деш дац вай, нах байа арадевлла дац, нахана харцо йийца арадевлла дац. Вай хьакъ дерг цу юкъахь дийца а дина, вайна хӀун лаьа, хӀун ца лаьа. ХӀун могуьйту вай, вай цӀарах лелаш болчу нахана хӀун ца могуьйту. Далла дихкина дац вай динарг. Цундела и хаттарца деха дийцинехь, и тидам тӀебахийта лаьара суна, диъолгӀа тоба бохург ду, Ӏусман, хьо даийтинарг, кхечаьрга даийтинарг, и доцуш ду шуна юха. Вай ваша элира хӀокхахь, и хийцамаш юкъахь ша вац хьуна аьлла. Иза суна кхета лаьа, и цхьаъ ду бохург дацара шуна тахана. Вообще цхьа хийцамаш юкъахь шена иштта цхьа массо а къоман барт хилча ша реза хир ву, цхьа къаьстина цхьа хийцамаш юкъахь ца лаьа бохург ду. Иза дуккхачу нехан хаьа суна и мнение тахана. Ас цхьанна тӀе ца яьккхи тахана, ну, дуккха нехан. И хӀун бохург ду? Цхьана агӀор хийцалелча мегар дара вайна, ну, хийцалуш дац, кхидӀа кегадан ца лаьа бохург. Иза ду-кх хӀинца со хьокъал хьалха дийцинарг ду-кх иза. А? Нийса дац те, ша-шен хӀума хийцалур долуш ма дац тахана. Хьуьлла шуна массарна гина хир ду иза тахана. ТӀулге дӀаметтахбала ала бохуш, цхьа совет Ӏедал долуш тахана, вай лулара, Дагестанах лаьцна яьккхина цхьа кино яра тахана. «Скажи камню, тахана, катись», олура цо тахана. Цкъа а эли, шозза а эли, кхузза а эли, даьхниг ворданчу тахана, ара а тоьхна тахана, тоьхна мийра, кхоьссина тӀулг дӀа а бахийтина, хаалахь, кӀант, бара тахана, цкъа а тӀулг меттабер бац, ахь метта ца баккхахь аьлла тахана. Цундела дена вай хьал хийца ца хийцча, хийцалур долуш хьал дац тахана. Дера салам. Хьаелла хьайга алаьлларг. Ассаламу алейкум. ТӀаккха массарх олу, Закаев Ахьмад, Закаев Ахьмад. ТӀаккха Украина вахана, цига Польша, цига политик вара, дукха хууш вара, парламенте вара, вара. Тахана оккхул деза де вайн, тахана лезаш де. Кху санна хаттар ду массеран олуш. Тахана Украина, Анзор веаш, хьо цигара хьавеаш. Масса меттиг хьаьжча хуьлу нах тахана. Лично иза оццул важно хилла иза, тахана кху санна ца вайна, кху хӀанз ца олу. Хаттар ду, дукха вевзаш хьара, хӀун баьхна, иза ца веана аьлла, вайна хӀуттуш ийшина бу, иза веача, хӀун хилуш ду, малагӀа дар хийцалуш ду, оцу нахе хӀун ду аьлла. Ца валса баьхна, короче, ца валса. Хаттар ду. ХӀума дац, дика хаттар ду иза, ма, и хаттар ахь дуккхачу наха деш а ду иза. ХӀинца догӀуш хаттар ду шен бала, алло. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ва алейкум ассалам. я нохчий хилла, оцу шиннах цхьанна кӀелахь севцча, дӀагӀо тахана, мостагӀа чу веана хилча, хӀокхо тхойшинна юкъахь чӀир йоьжна хилча, тахана вай чӀирийн чохь вац, вай цхьа боккха бала кхочуш а бац, цул тӀаьхьа паргӀат дуьйцур ду вай. И бакъо яра, олу хӀума хьаша а хьаьжна, шайн хӀума ца дезар, шайн ца дезарш хьалха а даьхна, йиша йолуш, уьш хьалха а даьхна, бага хьовсийта вай къоман, и кхаа тоба цхьа къаьстта йолуш. Масала, муьлш а дӀадаьлла, уьш бу вай массарна. Церан бакъо яцара, шайн хӀума хьалха а даьхна, шайн ца дезар а вовшашна, я бусулба хилла, я нохчий хилла. Шамил, хьалва. Ши хаттар. А, собар де. Кто скажет? Скажите. Хьалва. Вперёд, правильно? Воккха, ну, да. Мегар ду. Вежарий, ладогӀа ван, хаттар, хӀара ас машанаш чохь ду, интернет машанаш чохь ду кхаьчна хаттар ду. Вай муха ду хаьа шуна вай нах? И ца дийцча ду, хӀунда ца дуьйцу олий хета, и дийцча хӀунда дуьйцу олий хета. Нах хӀунда дуьйцу вай, хӀа? Да, вай цхьа а вай нохчийн къам, ЖовхӀарс шен орцто мотт ма безара ца дона. ЖовхӀар маца беза къам дӀа аьлча дона. Кест бег бац аьлла, ма хӀунда бац аьлча дона. Дуьнен тӀе эггара беш а вахьашалетта ца дона. Цундела чӀогӀа боьха къам ду ас тӀехь дона. Вай хӀума чӀогӀа хала ду. ДӀа аьлларг, но массо а 10 цацнах листа а листий чекхдоккху вай аьлла дара хӀума дац дона. Тахана хӀокху веача вай хийцалуш хӀума дац, Ахьмад. Ца веача хийцалуш хӀума дац. Тахана шу дахкар хӀокху суна дуккха ладаме хета. Шу дахкар, шу мнение, и важно йолуш кхайкхина бу гулам. Оцу Ахьмадана гунаха, хӀинца хӀокху Муслимс дийцар, и нах шаьш шайх церца ма яц и вай проблема. Вай проблема хӀун ю? Оцу нахана тӀехь лаьтташ цхьа нах хилар. И царна тӀехь лаьтташ болу нах къонахий нах хилар а ду. ХӀора тобанашца, Муслимс элира, иттех стаг хир ву уьш дона. И кхо Ӏедал доцург уьш цхьа тӀеман дакъа лаьцнарш бу, цхьа нах, ахлул хьалли вал Ӏакъди олу царна, цхьа нахана юкъахь лелар бу. Уьш вай бац ца бах дона. Цара дуьйцург дош хеташ нах бац ца бах вай дона. Амма ша президент ву я премьер-министр ву, руководитель страны ву ша боху, и кхин степень ю иза, кхин должность ю, кхин ответственность ю иза. Цу тӀехь бу и къовсам, тӀаккха цу тӀехь къовсам хилча, яблоко раздора олу гӀазкхаша, и хила дезаш дацара дона. И на самом деле, хӀара гулам бара, и дӀадаккхар а ду вай. И кхин некъ бу бахий цхьа дона, хьагайтиш и некъ дона. Валлахь, хаза а хеташ, цунна ас дукха ойла йина, вай накъоша ойла йина, кхин некъ вай, кхин некъ вогӀур ву. ХӀокху гуламо бен дона, и къовсам хӀун ду, и къовсам дӀабаккхий, кхин некъ ца го вай дона. Цундела хӀо меттан чохь бу кӀентий, вай пробег йира, 17-гӀа шарахь йира вай, юха 30-гӀа шарахь шозза автопробег йира вай. ЧӀогӀа хаза, кегийчу нехан, цунах самукъа долуш дуьнен тӀехь, хӀо нохчийн къоман пачхьалкхан гӀуллакх дона, дог дижинчу хенахь цхьа дог. Сайга хьадийцинарг баккха, суна сайна а хетира цу дийнахь цхьа дог айделла де олий дона. Иштта нехан дог айделла, самукъадаьлла вовшех, и машенаш хаьхкина дӀадахана цхьа шо. Кхузахь Ӏаш болчу нахана а вай маршоне сатийсар ду, гайтар суна юха. Цхьана дӀа а гулделла, цигахь жижиг дууш, дист хуьлуш, дона, цхьа хаза хан яьккхина. Цу хенахь хеттара кегийчу наха, мичахь ву и, хӀунда вац олий. ХӀораза цхьа вай гулам бича, даим оцу стеган цӀе йоккху, хӀунда вац и кхузахь олий дона. Ну, суна цхьа хӀума ду, ас сайна ма-дарра дӀаолу ас, ну, хӀун ду вай, уьш те, оцу гуламехь ала кечйинарг ду ас иза, тахана суна ала дагахь вацара ас иза, хӀунда аьлча вай нехан хӀума хала долу ду. Ас тахана дӀаолу аш хоьттуш хилча, нийса дӀа аш соьга хьа а хаьттина, ас шуьга нийса дӀа а олу иза, ас стаг ша гулйина боцу гуламе ца вогӀу и. Суна гинарг ду иза дона. Цо хӀун боху, ша Ӏедал ду, ша Ӏедал низам ду, цунна иза по умолчанию ду дона. Для него это аксиома дона. Всё. Ас и харц бакъ ца дуьйцучун дона. Шена иштта хеташ бен дуьйцур дац цо иза дона. Бакъ ю цунна и хета, массарна ца хета иштта дона. Ша оцуьнца и къуьйсуьйтур дац ша боху цо, кхидӀа дерг ша массо а хӀуманна реза ву. Цхьа хӀума далуш дуй шу, хьадуьйла метта, хӀокху низам кӀелахь де олу цо дона. ТӀаккха хӀорш нах ма бу кхин а дона, оцу хӀуманна реза боцуш кхин тобанаш ю, кхин ахлул хьалли вал Ӏакъди бу дона, церан цига ца воьду иза дона. ХӀинца хаза веана вац суна хьагуш дона. Масала, и горга стол йийр яра аьлла дона, дӀадолийча, ца вогӀуш шозза а дона. Къахьегнарш дуккха хир бу, вай бакъдийча, цхьа цхьаннен лакхара вац, цхьа цхьаннен лохара вац, дуккха къахьегнарш бу, цо хьегна а дона, вай довш а дац, Дала мукъалахь дона, иза вовзуш ву дона, делахь иза ша бина боцуш гуламе ца вогӀу, и стаг и вайн билгалдаьлла ду дона. ТӀаккха къоман гулам далахь, ас и дар ван дийцинарг дона, со хьенех, минех ву а ца бохуш, муьлхха нохчо цига хьаван йиш йолуш ву дона, маьрша нохчо дона. Ас Сайд-Ахьмаде олуьйту хьуна, алуш. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Оцу хаттарна вуьшта а ду, Муслимс дийцинчунна, в общем, тӀетуху дара сан цхьа жимма. Со, масалан, со хьаэцча как личность, суна бусулба нехан хьалха волуш волу саг, иза Дала аятехь ма-боххура, билгал ма-даккха шариӀатехьа, ша доьналлица чӀогӀа